Ҫитес ҫул Шупашкар 550 ҫул тултарать. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн те ҫавра ҫул пулать. Ҫак курӑмлӑ уявсене халалласа Шупашкарти ӳнер музейӗнче курав йӗркеленӗ. Вӗсенчен пӗри «Израиль илпеклӗ ҫӗр» ятлӑ. Халӑха хаклама 30 ытла картина тӑратнӑ. Израильте пурӑнакан 22 ӳнерҫӗ ӗҫӗсем кунта. Сӑрӑ ӑстисем Чӑваш Ене ахальтен суйласа илмен. Киҫтӗкпе эрешлекенсем е хӑйсем кунта ҫуралса ӳснӗ, халӗ вара хӗвеллӗ ҫӗршывра пурӑнаҫҫӗ, е вӗсен ашшӗ-амӑшӗ пирӗн тӑрӑхран пулнӑ. Марина Андреева Канаш районӗнчи Ямпах ялӗнче ҫуралнӑ, Шупашкарти ӳнер училищинче пӗлӳ илнӗ. Александр Вожикпа ҫемье ҫавӑрсан 1992-мӗш ҫулта Израиле пурӑнма куҫать. Мы хотели ознакомить наших сограждан. Хамӑр ентешсене Израильпе паллаштарас килчӗ. Унта ӑшпиллӗ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Ҫанталӑк та ӑшӑ пирӗн патра. Шӑрӑх тесен те йӑнӑш мар. Ҫур ҫул таранах ҫумӑр ҫуманни те пулать. Ҫавӑнпах ӗнтӗ картинӑсем те Израиль пекех хӗвеллӗ. Хӑйӗн тӑван ҫӗршывне манманнисен йышне Вадим Макарова та кӗртмелле. Сӑрӑ вӑрттӑнлӑхне Шупашкарти ӳнер училищинче туптанӑ ҫамрӑк 15 ҫул каялла Иерусалима ҫул тытать. Анчах та умри йывӑрлӑхсем ӑна чун туртӑмӗпе ӗҫлеме май памаҫҫӗ. Первое время я не занимался живописью вообще никак. Малтанласа пӗр япала та ӳкермен. Анчах та чун та апат ыйтать-ҫке. Эпӗ материалсем туянма пуҫларӑм. Сӑрӑ, пир, майӗпен ӳкерме те пуҫларӑм. Юлашки вӑхӑтра ман алран киҫтӗк каймасть, ӳкеретӗп ҫеҫ. Сӑрӑпа тунӑ картинӑсӑр пуҫне кунта Александр Вожикӑн, Иосиф Копелян тата ыттисен графика ӗҫӗсем пур. Ӑстасем хӑйсен пултарулӑхӗнче Иерусалим хулине Израиль ҫӗршывӗпе тӗплӗн паллаштарма тӑрӑшнӑ. Курав авӑн уйӑхӗн 23-мӗшӗчченех ӗҫлет. Чи пӗлтерӗшли вара – Израильте пурӑнакан ӳнерҫӗсен картинисем яланлӑхах музейре юлни. Пирӗн иккӗмӗш ҫӗршывран хамӑрӑн пӗрремӗш ҫӗршыва – парне. Ҫапла палӑртаҫҫӗ киҫтӗк маҫтӑрӗсем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Пырочкина, Борис Андреев.